Molweni, nguPhumlani ingekara ibuyile. Uyakhumbula mos kwisiqendu esiphelileyo si-installe uBeautiful Soup, ne? So yi-library lena. Le library ngeyethini? Ngeyophasa i-HTML. Imenisha ntoni into yophasa i-HTML? Imenisha uba ngeyoprocess i-HTML, yabo? So uthini? Usebenzisa le library, udownloade i-page and then ufumane i-source code. Khame ndikwenzele nje umzekelo because ezinye izinto kunzima uzilantuka uzithetha. Masingene apha kuGoogle. Yabona lena yi-page ne, iloadiwe kwibrowser, but le page lena ize olu hlobo, ize iyi-code, ize ilolu hlobo, uyabona? Ize iyi-code. So ke ngoku le library into esinceda ngayo uthatha le code, ogqiba uyakwazi ke ngoku usetsha le code. Usetshe le code ukhangele izinto, hamba sithi ukhangele i-image, uyabona? Ukhangele i-image nee-links, iinto ezilolo hlobo. So ukhumbule xa uload page kwibrowser uyibona ilolu hlobo wena, but ayizange ilolu hlobo, ize ulolu hlobo. Ibrowser ke ngoku yayiphaza le lantuka, yaphaza le code, ogqiba yaprodyusa ke ngoku iscreen uba okay kuzawubakho i-text phaa, i-text phaa, zii-links ezi, kuzawubakho ezi links, kubekho le icon, yabona, kubekho le, kubekho le, kubekho le, kubekho le image, yabona, kubekho ezi, yabo, zii-links ezi, yabona. Yeah, so yiloo nto siyenzayo ke. So le library yenza loo nto leyo. Mamela ke masithini, ne? So sizayi ke ngoku kuGoogle, ne? Masiye kuGoogle, sithi phaa, ufake igama lakho phaa. Masithi Phumlani Mbabela, ne? Uthi Phumlani Mbabela, so uzafika phaa ufake igama lakho and then utsheke ke ngoku. Ndifuna udownload ii-images zakho. Jonga ke uzuthini xa udownloadile, ubhale apha kwividiyo uba bekuphume ntoni kuwe, yabo? I hope akuzuphuma nto zi-bad like i-pornography. Okay, hayi at least I think ayikho bad. Jonga ke masithini, ne? Nantsi i-URL, uzawuthatha laa URL, yabo? So utheni? Uye phana kuGoogle watayipha igama lakho wathi images, ogqiba uzawuthatha le URL. So into esizayenza, sizawuthatha ezi images ngecode. So ndizawuthi ke ngoku nantsi i-URL yam, ne? And then ndizawubeka u-R phana for raw, ne? Kwenzela kungabikho nto izamisinterpretwa. So ndigqibile, nantsi i-URL yam, nantsi ipath yam. Funeke ndibe nepath kaloku uba apho ndizawuseyiva khona ezi zinto. So ipath yam izawuthi, ndizawubeka apha, ndizawuseyiva apha. Mandikope, so ndizawukopa nantsi ipath yam. Ipath yam ke yile ndawo le ndizawuseyiva kuyo. Ogqiba ndithi images, ndizawuseyiva kule folder, yabona? Yabona le folder ithini? Ithi no items. So jonga, ndizawuseyiva kule folder. Yazi ke mandithini ke, mandithi ndizawuthatha ke ngoku le source code. Ndizawusebenzisa bani? Urequests. Ndithi get, ndifake bani? U-URL. Jonga ke, yabona ezi zinto sinako uzipasa le nto kuthiwa yi-parameter passing. Sinakuyenza le nto parameter passing using le method. But ndizayigcina simple lolu hlobo. Ii-parameters zethu, yabona le question mark, after le question mark, le nto kuthiwa yi-query string, yabo? After le question mark, ufake ii-parameters zakho. So le nto yi-map. Yazi map ndimensha nto, ndimensha uba yi-dictionary. I-dictionary ke meaning uba yi-key, yi-value, yi-key, yi-value, uyabona? Ampersand, u-ampersand yena uyahlula i-key values. Qho xa ubona u-ampersand, after ampersand uzabona enye i-key value, uyabona? Uyabona le ndawo? Okay, masithathe le ndawo sizoyidissecta kamandi apha. Uyabona iyaphela le key value yokuqala, nantsi yokuqala, nantsi key, nantsi value. Iphele le pair, kuphinde kuqale enye, 1, 2. So lena ngeyohlula i-key values zakho. Okay, ndiyagqitha ke apho. Mamela ke sawuthini, ne? Ngoku sizawufumana ke le HTML code. HTML code, ne? HTML umele ntoni kanene? Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language, HTML, i-language esetyenziswa kwi-internet u-transfer information, i-protocol actually. No, ayo protocol, ayo rule. Protocol means rule. Ayo rule, HTML i-language, yeah. And then i-protocol ngu-HTTP. HTTP imele Hypertext Transfer Protocol. Mamela ke, ndenza ntoni apha? Ndiyayifumana le request. Kule request ndithathe le text. Le text ke yazi ntoni? Yilena, yabona mos xa u-load i-page. Ndikubonisile mani le ndaba, siyiphinde kodwa. Ndithi view page source, nantsi, yabona, sifumana le code. So into esizayenza ke ngoku, sizayiprinta le code thina apha, sizayiprinta. So i-leg yethu yokuqala nantsi, le code siyifumene ke ngoku, la HTML code. Masiyiprinte ke ngoku apha, masiyiprinte apha. So lena i-attribute yale object, le attribute yile inale code. Sizayiprinta ke ngoku. Ndizazi njani izinto? Uyajonga phaa kwi-intanethi, uyajonga Beautiful Soap, usetyenziswa njani Beautiful Soap, ubone, okay, ole API ihamba olu hlobo. So asuba wonke umntu kwi-programming uyazazi zonke ii-APIs. Uyajonga qho xa ufuna usebenzisa into, uyajonga, uya kwi-documentation yale library, ujonge phaa, uqonde, okay, a-a, ndifuna usebenzisa into ethile, le library iyakwazi uyenza le nto, iyakwazi uyenza, iyenze njani? Ujonge phaa, ogqiba uze kwikhowudi yakho u-implement. So nam ndiyenze olu hlobo le nto, but ndiza kubonisa nje, sizawukwenza i-chapter nje iyi-one web silaa nto ke xa ndikhowude on the fly. Yazi, ukhowuda on the fly kumensha ntoni? Kumensha uba ndikubonise ii-problems endizifumanayo, ndihambe ndiyocela uncedo kuGoogle, ubone. Okay, mamela ke, nantsi le code siyiprintile, yabo. Okay, good. So that means uba le code kule ndawo iyasebenza ne. Yazi masithini ke? Masiqathele ke kumgca ongezantsi. Umgca ongezantsi, yazi uthini ke ngoku? Umgca ongezantsi uthi, jonga, makubizwe uBeautiful Soap. Soup, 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 Beautiful Soup. Jonga jo, if andiyazi why ndisithi Beautiful Soap. Mamela ke, sizawuthini ne ngoku? Sizawuthatha i-code yethu ne, la HTML code, siyifake apha ku-Beautiful Soup, and then sithini apha? Beautiful Soup ufuna ntoni kanene? Okay, masifake laa nto. Here's the markup string. Ngeyiphi enye into eyifunayo? Ufuna ii-features. Masithi L XML. Lena yi-format of, let me see. Okay, jonge ke, masithini? Masithi xa ukhowuda ke, ndenza le nto mna. Nabani na, noba nguBill Gates, ungu-master wokhowuda, ungu-master wase like imvumi yaseBhelema, untswembu, qho xa udibana ne-code kubekho into ye-parameter, yabo. Like ngoku kule parameter, ngoku masijonge le parameter yenza ntoni ku-Beautiful Soup. Le parameter, what? LXML interfaces with Beautiful Soap through soap parse. It provides three main functions from parse. Okay, funeka siyifake le lantuka. Jonga, wogqiba uthini? Set LXML parser. So i-parser leya, funeka sixela i-parser esiyinidayo. So uyabona uba i-programming ihamba njani? Uyabhala, ubhala, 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 yabona. So i-parser lena, so funeka sixela. So ubhala kwakho, uze ke kule ndawo, uze kwi nantsi le parser, yabona, nantsi le parser, and then ufunde apha uba le parser isebenza njani, nentoni, nentoni, nentoni. So jonga ke, i-life ye-program, program ayenza le nto all day, every day, but uyenza xa uqalayo manethu need uba wenze loo nto leyo. Mamela ke ngoku, ndiyagqithela kumgca ngezantsi ne, and then ndizawuthi ke ngoku ndizawubetha i-for loop apha, ndithi image link ne, ndithi bethi soup yethu phana, ogqiba ndithi find all, find all. Mamela ke ngoku, ndizawuthi find all bani? Ndizawuthi find all image. Ndizawuphoza kancinci apha. Ndizawuphosa kancinci apha neya. Ndifuna uthini? Ndifuna ukucacisela, ikhona into efuneka ndikucacisele ngayo. Funeka ndikucacisele ngantoni kanene ke? Ngale tag. Mandikucacisele ngale tag HTML image tag. So ku-HTML, yabona phaa le lantuka, le image, imarkup yayo yilena, yabona. Nantsi imarkup yayo. Jo, le markup ihamba njani? Ithi nantsi le tag lena, nantsi tag yethu image, nantsi source, nantsi alternative name. Eli gama ke ligama elibekwayo xa le image isaloada. Masithi le image inkulu, so kuzawubekwa eli gama ngoku isaloada, nethi ogqiba kwayo. Okanye if bangaba ibrowser yakho ayisapoti, khumbula ezaa fowuni zakudala ezazisebenzisa iweb, xa uload ibrowser ufumaniseke uba akho images, akho nothing, kubekwa le text, kubekho ntona, height ne-width ye-image, yabo. Siza saqalela uBeautiful Soap uba makasinike zonke ezi tags nale image. Ogqiba siyophulela, ogqiba kule tag sikhangele nto, sikhangele le ndawo source. La source izawuba yi-URL. Gqiba sithathe la URL sidownloade la file. Mamela ke ngoku, sonza uthini? Am ndizawubeka ke ngoku apha utry and catch. Yazi why ndizawubeka utry and catch apha? Try, andandisithi try and catch, ndizathi try except exception as e. Ogqiba ndithini apha? Mandiyiprinte mani la exception, yabo. Ogqiba ndithi print, ndithi kaloku funeka sithi strip, ogqiba sifake abantu, sifake ui. Mamela ke, kwenzeka ntoni apha ne? Apha kaloku jonga, sine-loop apha. Sizawudownloada zonke ezi files sizazifumana phaa kule laa nto, kule URL ne. Xolo. So sawudownloada ezi files, sawudownloada ezi images, yabo, one by one. So yafuneka sithini? Kwenzela befeyilile kwenye, zingafeyili zonke, kufeyile one, siphinde thina umnqobo uqhubeke, yabo, siphinde siqhubekeke. Mamela ke, ndizawuthini? Ndizawuthi ke ngoku apha ne, ndizawuthi image URL equals, yabo, ndithi image link, ndifune, uyakhumbula masibe sitheni ngebracket? Yintoni le? Le type. Okay, masijonge apha kuqala, masijonge le nto uba lena ibuyisa ntoni. Yabona, ibuyisa ntoni? So uyayibona ke uba yintoni le? Ikey. Yazi ke bendicela uthini ke xa uprogramayo? Xa uprogramayo uthi uqonde, hey man, kwenzeke like mna bendiyenzile le nto before, yabo, but ngoku I'm just like going over it. But in real life awumntu akabhevele abhalelewe vrr, umane ujonga uba okay, le nto, esi structure sibuyiswa apha si-structure esinjani, or si-structure esilolu hlobo, yi-map, i-dictionary. So okay, nantsi key, ivalue yayo ngubani? Ivalue yayo ngu-URL, ivalue yayo ngu-URL. Remember kaloku i-tag yethu ngubani? Image. Tag yethu ngu-image, ibe ne-source, usource. Mandibuyele apha, mandibuyele apha, mandibuyele apha. Oh, akho need mandenze loo nto leyo. Maske mandiprinte apha. Ndizayiprinta apha le laa nto, uzobona kamandi uba khame ndizame uprinta. I wonder izawusebenza na. Manditraye ukuthi khame nditraye le nto ne, khame ndirane. Jonga ke, yabona, nantsi target image, nanku source, yabona, usource yile URL, yabona. So this is key, this is value. So what we're doing here now, we're passing this key. So what we're doing here, here's the key, we're passing this key, we are getting the value, here's the value. So nantsi le URL, yazoqaba sithini ke ngoku? Masilanduke ke ngoku, masifumane i-file name, must work out ke ngoku i-file name. So i-resource name izawuthi, izawuthi resource name equal, jonga ke nantsi path ne, ndizathi equal path plus nantsi i-URL yam. Yandifuna uthini ke ngoku? Ndifuna usplita mani, kwenza isplit apho gqiba ndithathe elaa gama lokugqibela for uname ifayile, yabo. So ndizawuthi apha kule URL ndithi split ne, ndithi split on /. Yazi why ndisplit on /? Ndifuna ufumana le ndawo le yokugqibela. Ndizawufumana le ndawo yokugqibela and then ke ngoku ndisplitile phana ne, ndisplitile. Ndizawuthatha ke ngoku i-index yokugqibela. I-index yokugqibela siyithatha ngabani? Ngo--1. Khumbule ikhona i-chapter bendiyicoverishe u--1, yabo. Ugqiba ndijonga, ibalulekile ke into uba uqale uyiqale le nto ekuqaleni le course JPEG. So the JPEG. Mamela ke senza ntoni apha? Siyifumene i-URL mo, sipasele key, safumana le value ne. Nantsi i-URL yethu. Ngoku senza i-split because asifuni igama lefayile yethu ibe yile nto, izawubande le nto le. But yazi ndizawuthini? Funeke siphinde, funeke uyiphinde le example ugqiba ususe le ndawo, ubone uba kuza kwenzeka ntoni xa ingekhoyo le nto. Ngoku senza i-split up, so kuza split up, kusplit up, kusplit up, gqiba kuthathwe u--1, nanku u--1 yile ndawo yokugqibela. Qha ibonakala yonke le nto apha. Andikho, oh yeah, khame ndimuve. So yeah, nantsi indawo yokugqibela. And then si-add abantu, si-add u-JPEG phaa. U-JPEG yi-file format, umensha ntoni? Umensha uba siyenze ibe yi-image le file. Le file izawuba yi-image le siyifumana kuGoogle because kaloku sithatha ntoni? Sithatha ii-images, uyabona? Mamela ke ngoku ne. So ndiyahleka kumgca olandelayo ngoku, ndiyadownloada ke ngoku i-image. So ndizawudownloada apha. Uyakhumbula mos uba sawudownloada njani? Sathi URL lib.request. Oh yeah, ndenze iflop apha. Andinayo u-URL lib, funeka ndim-importe. That's why import URL lib. So apha ndithi request and then ndithi URL retrieve. Ogqiba ndifake ntoni? Ndifake ke ngoku le image ne, I mean ndifake, sorry, i-URL and then kwelaa cala ndifake ipath. So nantsi ipath yethu. Andiyazi why ndingakwazi utayipha today, inoba yile nto kuFriday. Yho, woza weekend. Jonga ke masiyilantuke bantu, ingathi siyigqibile le nto. Masiyitheste. Sayisusa le ndawo. Siyarana ke ngoku ne. Ubona nazo images zethu zingena. Okay, gqibile urun code, yabona? Process finished with exit code 0. So igqibile. Masijonge ke bangaba ndidownloade ntoni, code yam idownloade ntoni. Masithi masiqale apha. Tender for sure yilantuka yilogo yebusiness yam lena. Why ingamuvi le nto? Hey madoda. Okay, manditraye olu hlobo. Okay, lena yilaa nto ke, le domino effect ebendiyenze ngoBlender. So i-domino effect endiyenze ngoBlender lena, ezi dominoes ziyawa and then that's me. Yeah, yilaa nto ke lena, i-banner endiyenzileyo for Tender for Show, for ibhizinesi yam, Tender for Show. This is the old skin ka-Tender for Show. Ngoku I've got like new skin, so Tender for Show, I like the new skin, you should check it out. This is the old skin, that's me. This is the new skin of Tender for Show. Hey, this is a logo for Zwide Heights. You see Zwide Heights, this is the logo for my other company. This is a graphic I used for my big data blog. I also have got a blog. I blog about technology. This came from my blog site. That's me, the one and only. Oh yeah, that's me. Business. Advert I did for Zwide Heights. That's me. That's Tender for Sure. That's Doc to Audio. This is an Android application I've built. Okay, this application is so ugly. Oh my word. Okay, I used to have afro when I did this. This logo. I used to be like crazy with it when I had an afro. Oh my word. Tender. This is an Android app I did before Tender for Sure, and then it evolved and then it became Tender for Sure. Jonga ke, bengicela uthini ne? Bengicela urane upractice and then ubhale bana apha evidweni uba wena kuphume ntoni kuwe, yabo. Akho nto interesting, mhlawumbi kuphume i-mugshot yakho, yakhumula laa picture leyo yasetrongweni wafotiwe. Okay, ndiyabulela. Cheers, bye.